Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллахи, саллаллаху алейхи ва саллям. Аллахумма шрахь ли садри ва яссир ли амри вахлул укъдатан мин лисани яфкъаху къавли. Аллахумма аллимна ма янфауна ванфаъна бима алламтана ва зидна илма. Субханака ла илма лана илла ма алламтана, иннака антал алимул хаким. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш бераш кхиор хьокъехь лаьцна тахана. Фикъхь тарбиятул абнаъ аьлла жайни чуьра. Тахана 71-гӀа дарс ду-кх вай. ولا تسمح أيها الأب للخاطب بحال من الأحوال أن يخلو بابنتك. Пурба ма лолахь, реза ма хилалахь, ма магаделахь, хӀай да, боху-кх, للخاطب, йоӀана тӀе захала деана волу кӀантаца юьстах ялар йоӀ, уединение яр, юьстах ялар, لا للخاطب بحال من الأحوال, муьлххачу хьелехьа, пурба ма лолахьа, дега а баха иза, тӀаккха вешига а баха иза, юьстах яьлла, масалан, ша йоӀ дуьйху нехан кӀантанца захала ду царна юккъехь бохуш. Юккъехь кхозлагӀа саг воцуш, юккъехь кхозлагӀа зуда йоцуш, тешаме болуш, дин долуш, тӀаккха أن يخلو بابنتك, хьайн йоӀаца юьстах валар пурба ма лолахь, захала тӀедеана волу, ай, мах бийцина, захала дина эр ду-кх вай. Ещё мах бина бац уьш, но помолвка олу цунах, йина волу саг вуй цуьнца. فهو ما زال أجنبيا عنها, и хӀинца а нехан саг ву хьуна боху-кх, لا تحل له الخلوة بها. Цуьнца уединение бакъо йолуш яц хьуна иза. Ай, йоӀ а, кӀант а юьстах дала бакъо йолуш яц хьуна нахана юккъера. Нахана гучохь хила безаш бу хьуна уьш. ТӀаккха юххехь тешаме саг я зуда тешаме йолуш хила езаш ю хьуна. ولا يحل له مس يدها. Мегаш дац хьуна цуьнан куьг тӀе хьакхавалар а, ولا تقبيلها, я барт баккхар мегаш дац хьуна, ولا يجوز أن يسافر بها, мегаш дац хьуна цуьнца новкъа валар а, ша цуьнца новкъа валар а мегаш дац хьуна один на один. بل ويجوز له أن يتركها, муьлххачу хенахь и йоӀ йита йиш йолуш ву хьуна боху. ويتزوج بأختها, и йита а йитина, цуьнан йиша яле а бакъо йолуш ву хьуна иза. Мегаш ду иза, но леладе ца боху вай иза. وكذلك يجوز له أن يتزوج بأمها, и йоӀ йита а йитина цуьнан яла нана бакъо ма ю цуьнан, и йоӀ Ӏад а йитина нана яьлча, мегаш ду иза, но леладе бохург дац иза. إن أنت طلقتها, я ахь йитчахь иза, развод дина йитчахь, даже дуй хьуна, иштта нана яла йиш йолуш ма ву хьо боху. فانتبه أيها الأب, леладе бохург дац вай, де ца боху вай иза, цундела мегаш хилар боху, цу нехан йоӀ хилар билгалдоккхуш ду кхузахь дерг. فانتبه أيها الأب, ладогӀалахь, самавелахь, хӀай да, ثم ما يدريك لعله يعبث بها ثم يتركها. Аца кӀант дуй хьуна, хьуна ца хаьа-кх хьуна боху, цуьнца ловза а левзина, оцу йоӀаца цуьнан пурба лахь, оцу йоӀаца хила дуй хьуна, юьстах валар дуй хьуна. ЙоӀаца помолвка йина йолуш йоӀ бохург ду-кх иза. ثم يتركها, цул тӀаьхьа цо юьтур ю хьуна иза, ويشهر بها, цул тӀаьхьа и юьйцур ю хьуна иза, хӀетте-ветте цуьнан дин ца хилча лартӀехь дуй хьуна. فإياك, цо дин лелош ца хилча, бусалба дин цо лелош ца хилча бохург ду иза. فإياك أن تتعدى حدود الله, ларлойла хьо да, ваша, верса оцу йоӀе, тӀаккха Делан хьаддан, Делан законан, АллахӀан низаманна дуьхьал валарна, дехьа валарна лар ца деш иза. إياك أن تنتهك محارم الله, ларлойла хьо, хӀай да, хӀай ваша, хӀай верса, оцу йоӀе дуй хьуна, Дала бохуш долу низам дохадалла, мах бийцарехьа, ай захал дар тӀехьа, ах мах бар тӀехьа ларлойла хьо, Делан хьаддан дехьа ма волийла хьо, Делан дозан. وليس لابنة أن تزوج نفسها بغير إذن وليها. ЙоӀана мегар дац хьуна ша-ша маре дӀаялар, пурба доцуш, وليها, إذن وليها, ден пурба доцуш, да вацахь дуй хьуна, ден пурба доцуш, деда вацахь дуй хьуна, кӀентан пурба доцуш, кӀант вацахь, вешин пурба доцуш, ваша вацахь, девешин пурба доцуш, коьртахула дехьа ца лелхаш, ша Делах ваьлла вацахь иза да, я деда Делах ваьлла вацахь, тӀаккха дехьа дер ду и цаьргара, вилаят олуш ду иза, вели хилар, верса олу вай цунах кхин. ТӀаккха и вели хилара, опекунство, иза дехьа долу кхечуьнга нагахь санна иза динах ваьлла хилчахь. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху, мегаш ца хилар оцу йоӀо ша-ша дӀаялар маре, لا نكاح إلا بولي. Яра хьадис далийнарг мила ву? Абу Дауд ву, цӀена хьадис ду, إسناده صحيح. Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا إله إلا الله» муха ду? لا نافية للجنس олуш ду-кх. «Ла» бохург ду, цхьа а Дела хьакъ долуш бац Ӏибадат дан АллахӀ воцург, маьӀна ду-кх цуьнан لا إله إلا الله. Кхузахь маьӀна муха ду? لا نكاح, цхьа а никахь хуьлуш дац хьуна, إلا بولي, вели воцуш. Вели воцуш никахь хуьлуш дац хьуна. Абу Хьанифат мазхӀабехь аьлла бохуш, заьӀап долуш долу дош хьаэцна, хьуьлла заьӀап зуда ялар муха дара, заьӀап сагиг маре яхар муха дара, заьӀап долуш долу дош хьаэцна, цуьнах дин деш бу. Как будто обычно саг волуш санна и саг, заьӀап волуш волу саг, обычно саг волуш санна загрузить вича муха дара иза? Иштта никахьаш деш бу цхьаболу молланаш бу бохуш болу нах. Абу Хьанифат мазхӀабехь деана заьӀап ду-кх, церан мазхӀаб чохь заьӀап ду-кх иза. ХӀунда аьлча Абу Хьанифас ша боху, шен дош нагахь санна Делан Элчан хьадисан дуьхьал догӀуш делахь, кхосса дагӀа бах. Доцца дича. لا نكاح إلا بولي аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, никахь хуьлуш ма дац, ай, зуда ялар мах-там хуьлуш ма бац, вели воцуш. Шен агӀор реза а хила деза, тӀаккха вели а хила веза, шиъ боьрша саг тешалла деш а хила веза. ولقوله عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано аьлла-кх: أي امرأة نكحت بغير إذن موليها فنكاحها باطل ثلاثا. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза аьлла хилла иза баха хьадисангахь, муьлха зуда елахь, никахь доьшуш ду. Пурба доцуш велийш шен, шен вели вуй, шен верас олу вай цунах, я вели олура вай цунах. Опекун ву-кх иза. Да, деда, деда, да, элира-кх вай, вац-кх, велла-кх, я бусалба динах бевлла-кх уьш, ай, я муртадаш бевлла-кх уьш. ТӀаккха иш бац-кх, тӀаккха хьаьнга ду, де ду элира, кӀант вацахь, кӀант вацахь, де вешига долу, ваша вацахь, де вешига долу. Иштта ду уллера нах ду хьуна цуьнан махьаримаш болуш болу. ТӀаккха и махьрама ша дуй хьуна кеста валахьа, цуьнан махьрам хуьлуш ву иштта. Амма вели хуьлуш вац кеста верг. ТӀаккха Делан Элчано хьадисангахь хӀун боху: أي امرأة نكحت بغير إذن موليها فنكاحها باطل ثلاثا, кхузза аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлха зуда елахь ша маре дӀалуш, вели а воцуш. Ша дӀалуш елахь цо, вели а воцуш, цуьнан никахь харц ду-кх хьуна аьлла цо Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза. Иштта ира хьадис далийна имам Ахьмада Муснад чохь, وهو صحيح, цӀена хьадис ду иза. Более подробно Джамиъул Ахькам Ниса чохь дуьйцуш ду ира, более подробно. أما الابن فهو لأبيه أن يتدخل. أما الابن баха хӀинца, кӀант хьокъехь лаьцна. КӀант зуда ялочу хенахь. ЙоӀ маре йоьдучу хенахь, ден пурба доцуш элира-кх вай, бусалба да ву-кх вели. Цуьнан пурба доцуш маре яха йиш йолуш яц-кх иза. И реза ца веш ду. Я цо векал а гӀоттавой, маре дӀалой иза. Дика ду хӀинца, أما الابن, кӀант хьокъехь лаьцна. فهل لأبيه أن يتدخل في زواجه, ден, ненан бакъо юй, цо зуда ялар хьокъехь лаьцна юкъа гӀертар бакъо юй ден, ненан? نعم баха, хӀаъ, للأب ذلك, ден пурба ду-кх хьуна боху Дала делла. Дас а, нанас а юкъа гӀаьртина баха, ма ялаелахь, кӀант, и йоӀ дуй хьуна, дикачу нехан яц и, вочу нехан ю иза. Дика цӀе йоккхуш бац и нах, дега ладогӀалахь, кӀант. Дикачу нехан яц бохург ду. И нах дуй хьуна, масалан, пис нах бу баха. ТӀаккха мотт бетташ нах бу баха. Пис нах бу баха. ГӀо сипат дуй иза? Валлахи, ду-кх. И сипат хилча, ца ялар гӀолехь ду-кх и санна. ЙоӀ хӀун бехк бу ду, шена езаяла дела? ТӀаккха йоӀ бехк бац, делахь дуй хьуна, оцара тӀаьххьара дӀакхета волла иза. فابتداء ليس للأب. فابتداء ليس للأب أن يجبر ولده, изначально баха, ден бакъо яц нуьцкъалха зуда ялар кӀантана. Изначально أن يجبر ولده على الزواج. Маре, ай, зуда ялае нуьцкъалха, хьенех-минех аьлла, цуьнан ца езаш ерг ялае бакъо яц кӀантана. بمن لا يحبها ولا يهواها. Шена ца езаш ерг, масалан, ца езаш ерг бохург ду, бӀаьргана самукъадолуш йоцург, кхетамца хуьлийла и, бӀаьргаца хуьлийла иза, уггаре хьалха дина царна. ولا يهواها, ца езаш ерг бохург ду кхузахь. Ца езаш ерг ялае бакъо яц нуьцкъалха дена, я ненна. وليس للابن كذلك. Иштта кӀентан а бакъо яц кхунна, тӀаккха зуда ялаяра нагахь санна, дай-нана реза дацахь, уггаре хьалха да реза вацахь. وليس للابن كذلك. КӀентан бакъо яц кхунна да реза вацахь. أن يختار امرأة يكرهها الأب. Да реза воцуш йоӀ ялаяра кӀентан бакъо яц цунна. ويبغضها, АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, дений, наний муьтӀахь хиларх хӀун дина? Шен муьтӀахь хилар дина. Иштта дена ца езаш ерг ялае бакъо яц хьуна боху кӀентан ду. يبغضها. Дена ца еза-кх иза. ولا يحبها, ца еза-кх дена. Дена оьгӀазло ю-кх, масалан, дена ца еза-кх иза. فقد أمر عمر ابنه, Ӏумар бин Хаттаба шен кӀантига омра дина хилла-кх. ХӀун аьлла? بتطليق تلك المرأة, хьенех-минех юй ахь ялийна, йиталахь аьлла-кх. التي كان يحبها ابن عمر. Ибн Ӏумарна езаш хилла иза, амма Ӏумар бин Хаттабана езаш ца хилла-кх иза. Халифа ву-кх и шолгӀа волуш ву. Кхузахь хӀун бехкамаш бу олу Ӏеламнаха? Уггаре хьалха ду. Ӏилма хила деза цуьнга. Ӏумар бин Хаттабан Ӏилма ма хилла, дин хила деза цуьнан, кхетам хила беза цуьнан ша дуьйцург хӀун ду. Кхетий вай? И мила ю иза? Мила ю техьа иза? Хьенан ю техьа иза? Бух хӀун бу цуьнан? Цундела Ӏилма хила деза цуьнан, дин хила деза цуьнан. Не просто ду, хӀа, иза нохчашна юкъахь ду-кх, просто хӀа олу. И кхетам хила беза оцу дений, нанна. Дений, нанна кхетам хила, дин хила деза, Ӏилма хила деза. ТӀаккха проницательность олуш ду хӀума ду, иза хила деза. Дальновидность олу цунах кхин. التي كان يحبها ابن عمر. Ибн Ӏумарна езаш хилла, дена езаш ца хилла иза. ويكرهها عمر, Ӏумарна езаш ца хилла-кх иза. Иза мичахь далийна ду? أخرجه Абу Давуда далийна ду-кх بإسناد صحيح, цӀена иснадца. Ибн Ӏумарга, ша Ибн Ӏумарс баха иза. كانت تحتي امرأة, сан зуда яра баха цо. وكنت أحبها, суна дукха езаш яра баха иза. وكان عمر يكرهها, Ӏумарна ца езара баха. فقال لي طلقها فأبيت. Шен дас элира боху шега и зуда йита аьлла. فأبيت, со ла ца дугӀуш дуьхьал ваьлла-кх, ай, дуьхьал ваьлла боху ду. Цо бохург ца дина-кх ас боху цо. Йита аьллачу хенахь. فأتى عمر النبي صلى الله عليه وسلم. Делан элча волчу тӀевеана-кх хӀинца Ӏумар. فذكر ذلك له, Делан элчанга хьахийна хилла-кх Ӏумарс зуда йитар хьокъехь лаьцна. Ша цуьнга зуда йита баха, шен кӀанта и зуда ца йитина. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано боху хӀинца: طلقها. ТӀаккха цуьнан кӀентига, Ӏумар кӀентига баха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йита и зуда. Хьайн дас бохург де. وأخرجه أيضا الترمذي, Тирмизичо далийна хьадис ду иза. Иштта, ай, Тирмизис далийна, Абу Давудас далийна. وهذا الحديث حسن صحيح, аьлла имам Тирмизис. وابن ماجه далийна иза. Иштта Ибн Маджас а далийна ду иза. Юха, ولذلك فقه, кхузахь фикъхӀ динах болуш болу кхетам элира-кх вай. Айя, цуьнгахь хӀун хила деза? Ӏилма хила деза, динах болуш болу кхетам хила беза цуьнан, дин лелош, религиозный хила веза иза. Юха кхин хӀун хила деза? Проницательный Ӏумар бин Хаттаб ма-хиллара. ТӀаккха я Ӏумар бин Хаттабах тера берш Ӏеламнах ма-хиллара. بلا شك فينظر إلى حامل للوالد. Цхьа а шеко яц кхунна боху, فينظر إلى الحامل. Хьожур ду кхунна иза حامل للوالد على الأمر بالطلاق. Оцу хьолега хьожур ду кхунна боху, оцу дас дуй хьуна йита аьллехь. Дас йита аьллехь, хӀунда бохуш ду йита аьлла хьожур ду. Дас йита аьлла хила там бу, оцу зудчо хьиджаб лелайо и зуда йита. Дас йита аьлла хила там бу, оцу зудчо дуьйхьна ламаз до пхи ламаз шен хенахь. Бакъо яц оцу кӀентан дуьйхьна ладогӀа. ТӀаккха шен дас бохура аьлла. ДӀаейи хӀара хӀинца. Йист хила волалла хӀара Telegram. Бехк ма билла шуна хьалатар, юха а дӀаейи. لا حول ولا قوة إلا بالله. Со а кху чу ара кхоьссина кху. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Хьашт доцург леладо Telegram-о. Дас йита аьллехьа, فينظر, хьожур ду боху. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу ма вахана Ӏумар. Ша нийса боху я ца боху? Ша дуьйцург нийса ду я дац? Нагахь санна, إذا كان الأب يرى في زوجة ابنه, и кӀентан зуда нус ду йохуш шен, цо хӀун деш, مخالفات شرعية, хилафлонаш еш шариӀатан. وإضاعة لحدود الله, ламаз деш яц и шен хенан, фарз лардеш яц и, тӀедогӀуш долу догӀар лардеш яц и, لحدود الله. Духиш детташ ду йохуш, тӀелетта догӀарш а доьхна, ловзаршка араюьйлуш ю иза. ТӀаккха لحدود الله سبحانه وتعالى, Делан хьаднаш лардеш яц-кх иза. ولم توجد معها النصائح, хьехар ладугӀуш яц иза, и нус ду йохуш. فحينئذ, цу меттиг дуй хьуна, и видеош тӀеюьллуш ю иза. YouTube чу, Instagram чу тӀеюьллуш ю иза, блогер хилла цунах тӀаьххьарий. Кхетий вай? ТӀаьххьарий блогер хилла цунах. Шен дагахь дуй хьуна, мегаш ду бохуш. Кхетий вай? Блогер хилла-кх. Гучуюьллуш ю-кх иза. Нус йолчуьра дӀайолуш ю иза. Нус йолчуьра, зуда йолчуьра дӀайолуш ю иза. Общественный транспорт муха хуьлу? Кхетий вай? Ӏеламнехан гӀуллакх ду, тӀаккха нахана хьехарш деш, дин даржош, къахьоьгуш ду йохуш. Обычно тӀеманашкахь а ду йохуш, боьрша нах хуьлуш бу-кх дукха дерг. КӀеззиг зударий хуьлу дакъа лоцуш ду йохуш, накъосталла оьшуш ду йохуш, шайн майрошца, шайн махьарамашца арабовлий гӀо деш. Амма зударий ма бац ду йохуш, первых рядах хуьлуш зударий ма бац. Тахана вай хиларх первых рядах юьхьанаш гойтуш Ӏаш хиларх, вай зудариш бакъо ма яц и хӀумаш леладан. ТӀаккха дика ду. Делан хьаднаш лардеш яц хьуна. Фарз хьиджаб ларъеш ца хуьлу иза, гучуюьллуш хилча иза. ولم توجد معها نصائح. Хьехар ладугӀуш дӀалаьцна хьехар дац цунна цу зудчун. فحينئذ يطيع الولد أباه. Цу меттига дега ладугӀур ду хьуна боху кӀант, шен зуда йита баха юьтур ю хьуна цо. في أمره بالطلاق, цо йита баха юьтур ю. وقد حث إبراهيم, иштта ИбрахӀим пайхамарса, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант ма вина сутара. ИсмаӀил. ИсмаӀил пайхамар вахийтина хилла Дала, тӀаккха Маккахь ду хьуна пайхамар хилла иза. Маккахь пайхамар хилла. على تغيير عتبة بابه, неӀарса хийца аьлла хилла-кх цо, хаза аьлла хилла-кх цо нусцига ду хьуна. أي فراق زوجته, зуда йита аьлла хилла-кх. Иза далийна мичахь ду хьуна аьлча, سيأتي قريبا إن شاء الله, тӀедогӀуш долчуьнга далийна ду вай аьлла кхуза. أما إذا كان الأب يريد الطلاق, амма дена лууш далахь зуда йитар, шен кӀанта, ابنه لدينها, амма дена лууш далахь, يريد طلاق زوجة ابنه لدينها أو لتحفظها عن الحرام وامتناعها من المحارم، فلا يطاع الوالد حينئذ. Амма нагахь санна дена лууш далахь, нус юьтийла, тӀаккха цо дин леладора аьлла, цо шена тӀедиллина долу тавхьид лардо, тӀаккха ламаз лардо, хьиджаб ларйо, кхидолу фарзаш лардеш зуда ю иза. ТӀаккха нахана юкъа юьйлуш яц иза, ловзаршкахь халха юьйлуш яц иза, сетташ яц иза нахана юкъахь. Шен дин лардо-кх цо. لتحفظها عن الحرام, хьарам долчух ларлуш ю-кх иза. Юхакхеташ ю-кх иза. فلا يطاع الوالد حينئذ, цу меттиг дега ладогӀа бакъо яц хьуна. Ахь деш дерг зулам ду хьуна, хӀай кӀант, ахь хьайн дега ладогӀахь. Ӏилма дац хьан дегахь, я лартӀехь дин дац хьан дегахь, я дальновидный кхетам болуш вац хьан да тӀаккха. И ца хилча хьан цуьнга ладогӀа бакъо яц хьуна. فالله يقول, АллахӀа боху Къуръан чохь: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Суратул Кахф чохь, 28-гӀа аятехь. МуьтӀахь ма хуьлийла хьо боху, гӀопал хилла волу саг вуй шен дагана. Пожизненно шен гӀопал волуш, сакъоьруш лелла волу саг ду хьуна, цуьнан луур ма дац шен нус иштта хуьлийла. Дела хьехаварх гӀопал хилла иза. Цхьаволу саг хуьлу кхинца, ой, суна жин чу даьллий, со цомгуш хилий, хир ву дела. Пожизненно ду хьуна хьан дог деса хилла-кх, деса хӀун хилла цу чохь? Цу чохь ду хьуна сакъоьруш хилла-кх и даима. Дела хьехавар гена хилла-кх иза. واتبع هواه, демарзон тӀаьхьахӀоьттина хилла-кх и боху АллахӀа. وكان أمره فرطا, иштта хилла-кх хьуна цуьнан болх ду хьуна гена йолу динах ду. والأمور تقدر بقدرها. Делахь бераш, то есть белхаш лорур ду хьуна необходимый хьоле хьаьжжина. هذا وقد زوج عمرو بن العاص. Дика ду. Иштта Ӏамр бин Ӏас хӀун дина хилла аьлча, шен кӀантана зуда ялийна цо, Ӏамр бин Ӏас. Ӏамр бин Ӏас иза асхьаб ву Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан кӀантан цӀе хӀун ю? Ӏабдуллах бин Ӏамр ву иза. Цо цуьнан зуда ялийна хилла. И хьадис Бухари чохь далийна ду: «أنكحني أبي امرأة ذات حسب». Цо аьлла Ӏабдуллас, шен дас шен зуда ялийнера, тӀаккха цхьаккха ехаш, ذات حسب аьлча, тӀаккха нехан цхьа цӀе йолуш нах бу, церах йолуш зуда ялийна хилла. Иштта мутабаӀатул абнаи, хӀинца цул тӀаьхьа тӀедогӀучуьнга дуьйцур ду вай. ХӀинца кхуза тема дальше дӀайолуш. МутабаӀатул абнаи ва тафаккъуду ахьвалихим хьатта баӀдал кибари. МутабаӀатул абна, хьайн берашка хьожуш хилар, ладогӀуш хилар церан хӀун леладо техьа. Мичахь ву кӀант, жима валахь иза, воккха хиллехь иза. МутабаӀатул абнаи, кӀант, йоӀ, хьо мичахь ю, ахь хӀун леладо, мичахь ву, маца цӀа йогӀуш ю? Дас а, нанас а, баккхийчара а Ӏуналла дан дезаш ду иза. Чохь воккха ваша валахь, цо Ӏуналла дан дезаш ду иза. Дай-нанас а кхин а там бу. МутабаӀатул абнаи ва тафаккъуду ахьвалихим, церан хьаллига хьажа веза, хӀун оьшу техьа цига? Эцу берашна хӀун оьшу техьа? ХӀун ду техьа? Хьатта баӀдал кибари, боккха хилча, баккхий хилча уьш, хьажа безаш бу-кх уьш царна тӀаьхьа дуй хьуна. Ӏуналла деш эр ду-кх вай, тидам беш. Ва яждуру бил абавайни ан ятафаккъада ахьвала абнаихим ва ютабиӀа сиратахум ва якъумани маӀахум бима авджаба Аллаху Ӏалайхима минан нусхьи ват тазкири вал иршади. ХӀун дан деза хӀинца оцу дас-нанас? Нийса дерг хӀун ду, гӀоле дерг хӀун ду? Ан ятафаккъада ахьвала абнаихим, берийн хьоллига хьажа безаш бу-кх уьш, хӀун лелош бу те уьш, кегий болуш, баккхий болуш. ТӀаккха церан поведение хьовса безаш бу уьш. Цара царна Дала тӀедиллина долу важибаш кхочушдан дезаш бу уьш цхьаьний, бима авджаба Аллаху Ӏалайхима. Хьехар дан дезаш бу уьш шайн берашна. Дела дагаваийта веза, Делан дин дагадаийта деза, гӀиллакх-гӀуллакх лардайта деза цаьрга. Вал иршади, нисбан беза уьш, нисбан беза уьш. Вал хьасси, сутара бан беза уьш дикачу хӀуманна, Ӏалал хайри вал маӀруфи, дикачу хӀуманна сутара бан беза и бераш. Ахь мел лур дара, масалан, Делан новкъахь, Делан динан гӀуллакхана мел кийча ву хьо дан, масалан, хӀун дан кийча ву? Масалан, цхьаммо эр ду, ша дуй хьуна цхьа сом лур ду эр ду, вукхо 100 лур ду ша эр ду. Ваттикъау шурури, гӀо долчух ларбан а беза хьуна уьш. Дикачу хӀуманна сутара бан а беза уьш, вочу хӀуманах ларбан а беза бераш. Ширках, керстаналлах, тӀаккха бидӀатах, хьарам долчух, тӀаккха вочу нахах ларбан беза хьуна уьш. Саваан канал абна сигӀар ау кибар, цхьатерра ду-кх хьуна боху бераш кегий хуьлийла, баккхий хуьлийла уьш. Ва къаблал булугъ ва баӀда. Кхиъна хуьлийла уьш, 15-ра балаза хуьлийла уьш, я 15-ра бел хуьлийла уьш. Ва баӀда. Бал ва баӀда заваджи, зуда ялийначул тӀаьхьа хьажа веза хьуна церан хьолана. Казалик, ва хӀаказа кана ахлул фадли ва салахьи яфӀалун. Дика нах буй, сий долу нах, дика нах лелош долу гӀиллакхаш ду шуна уьш. ХӀинца а, хьалха а, хӀинца а. Фал Халил ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Халил ИбрахӀим, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юсафир масафатун тӀавила, беха некъаш деш хилла хьуна цо. Литафаккъуди ахьвали валадихӀи, шен кӀант муха Ӏаш ву те аьлла, ИсмаӀил, вал итмиънани Ӏалайхи, цуьнан хьал муха ду те. ТӀаккха ХӀажарри, ИсмаӀилли витина хилла цо Маккахь. Ва янсахьу биллази яраху нафиӀан лаху фи динихи ва дуньяхи, цо хьехар деш хилла ИбрахӀимса шен кӀантана пайде долуш долу хьехам, наставление олу-кх цунах. Динангахь, дуьненгахь. Динангахь, дуьненгахь пайде дерг. Хьадис Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду. Ибн Ӏаббасигара. Деха хьадис ду хӀара, почти шиъ-кхоъ страница ю хӀара. Делахь вай маттахь дуьйцур ду ас шуна. Хьалха дуй хьуна Делан Элчано ИбрахӀим-пайхамарса, тӀаккха зуда ялийна хилла-кх ХӀажар, вай ма хаъара, Сарас дуй хьуна мах бина. Мин къибали ИсмаӀил, аввалу ман иттахаза ниса мантикъ. ТӀаккха хьалха дуй хьуна лоцуш, зударий лоцуш, зударий балош хенахь, шайн меттера балош хилла цара. Иштта гӀолехь хуьлуш хилла. Мин къабл, ам умму ИсмаӀил иттахазат мантикъан литуъфа асарахӀа Ӏала Саратин. ТӀаккха сумма джаа бихӀа, то есть меттиг лаьцна цара совцуш, охьаховшуш, цигахь Ӏийр бу шаьш аьлла. Цул тӀаьхьа сумма джаа бихӀа ИбрахӀим ва бибнихӀи ИсмаӀил. Цул тӀаьхьа Макке вахана ИсмаӀил а, ХӀажар а эцна, ИбрахӀим-пайхамар цигахь уьш битина хилла-кх. Оцу Сарас дуй хьуна, ревновать деш хилар бахьана долуш, цигара юьстах а ваьлла, Макке вахана цигахь битина-кх цо уьш. Макка цу хенахь ца хилла-кх, лаьмнаший, гӀамарший бен ца хилла цигахь. ТӀаккха цига уьш цо битинчу хенахь, ХӀажаррий, тӀаккха ИсмаӀилий цхьа да а воцуш, цхьа гӀамарший, тӀулгаший, лаьмнаш доцург. Ва хӀия турдиӀ, иза бер дакхучарах зуда ю иза, жима бер ду иза хӀинца. Цо и бер цига охьадиллина-кх, цига бер охьадиллина, цига сецна-кх иза. Цу меттиг дуй хьуна, Ӏинда давхьати фавкъа Замзам. То есть и площади Замзам долчу агӀор цигахь Ӏадда витина ИсмаӀила, ХӀажара, дӀавахана ИсмаӀил. ТӀаккха лекхара меттиг ю иза маьждиган ша. ТӀаккха оцу меттехь Маккахь схьа да ца хилла-кх, элира-кх вай хьалха цу хенахь. ТӀаккха цу хенахь хи а ца хилла цигахь мала, цаьргара хи дӀадаьлла, кхача а дӀабаьлла цаьргара. ИсмаӀилагара, иштта цуьнан ненагара, ХӀажаргара. ИсмаӀил жима бер ду-кх вай ма-аллара. ТӀаккха цаьргахь шайн бурдюк хилла-кх, хи чу дуьтуш йолу хӀума хилла-кх цаьргара. ТӀаккха ИсмаӀила новкъа ваьлла. «ХӀай ИбрахӀим», аьлла, кхайкхам бина-кх. «أين تذهب وتتركنا؟ Мича воьдуш хьо тхо Ӏаддитина хӀокху меттиг, гӀамаршкахь, тӀулгаш юккъехь? ХӀокху эрна арахь дуьйна тхо Ӏаддитина», аьлла. «Цхьа адам дац кхуза», аьлла. «ولا شيء». فقالت له ذلك مرارا. Масийттаза элира кхунна ХӀажарс цуьнга. Тоьар ма ду ахь, цхьаъ аьлча, шозза аьлча, кхузза аьлча. Юха-юха ахь бехча дуй хьуна, хӀетте дӀавоьдуш ма ву ИбрахӀим, хӀетте уьш бита-битинца дӀавоьдуш ву, уьш балийта гӀерташ ма вац иза. وجعل لا يلتفت إليها. ТӀехьа хьожуш волуш дӀавоьдуш хилла ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فقالت له, тӀаккха цо цуьнга аьлла-кх ХӀажарс ИбрахӀимига: «الله أمرك بهذا؟ АллахӀа диний хьоьга омар иза, ша кхуза йита аьлла, гӀамарш юккъехь, тӀулгаш юккъехь?» аьлла. Хьажал, хӀун боху цо? «АллахӀа диний хьоьга и омар?» ТӀаккха ИбрахӀимас хӀун боху? «ХӀаъ, — боху, — АллахӀа дина шига омар». ТӀаккха боху ХӀажарс: «إذن لا يضيعنا الله». ТӀаккха АллахӀ тхо Ӏаддуьтур долуш дац хьуна тӀаккха, боху. Ахьа АллахӀа бохург деш тхо кхуза Ӏаддуьтуш делахь, тхо тӀаккха дуьсур долуш дац хьуна кхуза, аьлла-кх. Ай, хӀаллакьхир долуш дац-кх. Тхан гӀуллакх толур ду-кх, хӀаллакьхир дац-кх. لا يلتفت إليها. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, فانطلق إبراهيم, дӀавахара-кх, حتى إذا كان عند الثنية حيث لا يرونه استقبل بوجهه. ТӀаккха генаваьлла хилла иза, лаьмнашна уьш генаваьлла, тӀе а вирзина, доӀа дина-кх цо цу агӀор. ТӀе а вирзина, بوجه البيت, хьаьжцӀа тӀе а вирзина, АллахӀига доӀа дина цо. ثم دعا بهؤلاء الكلمات, хӀокху дешнашца доӀа дина хилла ИбрахӀим-пайхамарс. Ши куьг хьала а йиллина, АллахӀига дехна-кх цо: ورفع يديه: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع, аьлла. حتى بلغ, кхаччалц оцу доӀанагахьа, оцу аяташкахьа, сурату ИбрахӀим чохьа, 37-гӀа аят тӀе кхаччалц, 37-й аят тӀе кхаччалц. ربنا, сан Дела, тхан Дела, аьлла. إني, баккъала ас, битина-кх хьуна сайн доьзал, сайн тӀаьхье, بواد, иза арехь, аре ю-кх иза вади. غير ذي زرع, дӀайийна меттиг йоцуш, гӀамаршкахь, тӀулгаш юккъехь. Кхаччалца, يشكرون аьлла дакъа тӀе кхаччалца. ТӀаккха وجعلت أم إسماعيل, цул тӀаьхьа ИсмаӀилан нана, тӀаккха бер дакхош хилла ИсмаӀил. وتشرب من ذلك الماء, эца хилла долу хи дуй, цунах хи а молуш Ӏаш хилла иза, حتى إذا نفذ ما في السقاء. Оцу бурдюк чохь долуш долу хи дӀадалалца мелла-кх цунна. Цул тӀаьхьа хьагъелла-кх нана, тӀаккха кӀант а хьагвелла. ТӀаккха мила ву техьа кхузахь дӀа а, са а хьоьжуш хилла, цхьа а вуй техьа тхуна хи кховдош? أو قال, иштта масех дешнашкахьа, فانطلقت كراهية أن تنظر إليه. ТӀаккха цхьаъ хьожийла дона, цунах эхь хеташ хилла и шена, шен тишделла долу хьоле хьажна дона. فوجدت الصفا, лам карийна-кх цунна, Сафа, цу тӀе яьлла иза. أقرب جبل, уггаре герга лам хилла цунна иза, في الأرض, оцу лаьтта тӀехьа, يليها, цунна уллехь. Хьала а яьлла цу лам тӀе, тӀаккха تنظر, хьожуш хилла-кх и, цхьа а вуй техьа бохуш. Юха охьа а воьссина цу тӀера, Сафа тӀера, АллахӀа Къуръан чохь боху: إن الصفا والمروة من شعائر الله. Сафа тӀе охьа а воьссина, Марва тӀе яхана иза. Цу юккъехь дӀасалела йолийла и сих болар деш. Сих иджаш эр ду-кх вай. Сих болар деш. ثم سعت سعي الإنسان المجهود. Сихо ян йолийна цо. Цу тӀера хьаэцна ду иза, тӀаккха Ӏумрат деш, хьаьж деш, шина ламан юккъехь саӀй ю, сих болар деш. Эр ду-кх вай, лёгкий бег еш, иштта шена дуьйна орцавала цхьа а вуй хьожуш лелаш хилла-кх, тӀаккха вай нана ХӀажар. ثم أتت المروة, еана иза, вай ма-аллара, Марва бохуш лам, ворхӀазза дона, го бина-кх цо цига. ДӀасалаьлла-кх иза. Хьаьжна иза, فلم تر أحدا, цхьа да ца гина-кх цуьнан. ВорхӀазза элира-кх вай. قال ابن عباس, боху-кх, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, кхузахьа: فذلك سعي الناس بينهما, яра суннат дуй ХӀажари хьаэцна тахана а ду шуна иза. فلما أشرفت على المروة, Марва бохуш болу лам тӀе ма яьллехь, аз хезна-кх цунна, سمعت صوتا فقالت: صه, цхьа аз хилла-кх, собар, гӀов ма е муха эр ду. تريد نفسها. Ша шега ма боху цо, гӀов ма е, цхьа а ма вац цигахь. ثم سمعت أيضا فقالت, юха аз хезна-кх цунна, гӀов. قد أسمعت إن كان عندك غواص. Цхьа а вуй те аьлла, орцавелла. فإذا هي بالملك, малик хилла-кх цига деана. ТӀаккха عند موضع زمزم, оцу Замзам бохуш долу меттиге малик деана-кх хӀинца. АллахӀигара орца деана цуьнан хӀинца. فبحث بعقبه, кӀажана царна оцу малико дуй хьуна, ор даккха доладелла-кх и малик дуй хьуна. Ай, Замзам лоьхуш эр ду-кх вай, бухахь Замзам хилла цига. أو قال بجناحه, я шен тӀемаца аьлла кхечу версинга, хьадисанга ма аьлла, шен тӀемаца ахка доладелла-кх и малик, и Замзам. حتى ظهر الماء, Замзам бохуш долу, и беркате долуш долу хи гучудаллалц дуй хьуна. И беркате долуш долу хи гучудаллалц дуй хьуна. فجعلت تحوده, тӀаккха цу меттиг го бан йолаелла иза хӀинца. ХӀинца وتقول بيدها هكذا وجعلت تغرف من الماء, тӀаккха шен куьйгашца хи гулдан йолаелла иза. ТӀаккха Замзам бохуш. في سقائها, шен йолуш йолу пхьегӀа эр ду-кх вай иза, бурдюк, цу чу хи дотта йолаелла иза. وهو يفور, и наоборот хьалаоьхуш ма дай и хи, а и дӀадалан кхоьруш ю. بعدما تغرف, хьаэцначул тӀаьхьа дӀадалан кхоьруш ю, йо-йо иза бурдюк чу дуьтуш. قال ابن عباس, баха хӀинца. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يرحم الله, АллахӀ къинхетам бойла-кх أم إسماعيل, ИсмаӀил нанах, баха. لو تركت زمزم, цо Ӏаддитинехьара, баха. Замзам ца бохуш, Делиг ца доьхуш оцу кепара. أو قال: لو لم تغرف الماء, и гулдеш ца яьллинехь, لكانت زمزم عينا معينا, гӀо деш, ай, татолах хилла, охьадоьдуш хилла ма дара иза, баха, хи. معينا, гӀо дечара. قال: فشربت, мел а мелара цо цунах, бер а дукха дакхина цо. فقال لها الملك, маликас аьлла-кх хӀинца: тӀаккха لا تخاف ضيعة, ай, дойр дац хьуна, къайладер долуш дац хьуна и хи, хир долуш ду хьуна и, са ма гатде. فإن هاهنا بيت الله, кхузахь Делан цӀа ду хьуна, аьлла цо цуьнга. يبني هذا الغلام وأبوه, хӀокху кӀантий, цуьнан дас ИбрахӀимсий кхузахь хьаьж цӀа дуттур долуш ду хьуна, аьлла маликас. ТӀаккха: وإن الله لا يضيع أهله. АллахӀ шен ахӀл буй, шен авлияаш бохург ду иза, шен гергара нах АллахӀа Ӏадбуьтур болуш вац хьуна хӀаллакьхила. وكان البيت مرتفعا من الأرض كالرابية. Цу хенахь и хьаьж цӀа муха хилла аьлча, холла муха хир яра, догӀа а доьхна, хиш а ихна, догӀанаш а ихна, потоп ма хилли, Нохь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа потоп хилла. Ай, хи бухадевлла хилла иза. ТӀаккха цунах диснарг хӀун ду? ТӀаккха холма сен меттиг ю-кх цига йисна. كالرابية تأتيه السيول تأخذ عن يمينه, ай, догӀанаш оьхуш ю, хиш оьхуш, иштта лаьтташ хилла-кх иза. Аьрру агӀо, аьтту агӀо, فكانت كذلك حتى مرت بهم رفقة من جرهم. Юха караван йогӀуш хилла хӀинца цигахула чекхйолуш. Цигахь Журхум бохуш йолу племя гучуяьлла-кх хӀинца. Ша ма яра цигахь ХӀажар кӀант царна. И Журхум племя Йеменера йогӀуш хилла иза. ТӀаккха шайн меттиг йоха а йоьхна Йеменера, шайна, эр ду-кх вай, кочевать деш муха хуьлу племенаш лелаш, иштта шайн меттиг лоьхуш хилла-кх совца лаьтта букъа тӀехь. Иштта Ӏарбо дона Йемене хьабаьхкина, أو أهل بيت من جرهم. ТӀаккха Журхумах болуш болу нах хилла. مقبلين, тӀебирзина, من طريق. ТӀаккха иза хӀун некъ бу аьлча, цхьа лазар муха хуьлу, лазар деъча, лазарна дарба деш долу молха муха ду, иштта меттиг хилла иза уже. فنزلوا في أسفل مكة. Охьабиссина-кх уьш оцу Мекке. فرأوا طائرا عائفا. Хьоза гина-кх лакхахь стигалахь дуй хьуна. Хьийзаш. А хьоза муха хьийза хьуна, хьозарчу хьийза хьуна, хи долчуьнга хьийзаш ду уьш. فقالوا, цара аьлла-кх: إن هذا الطائر ليدور على ماء. Хи долуш цундела хьийзаш ду хьуна и, аьлла-кх и хьоза. لعهدنا بهذا الوادي. ХӀокху меттиг дуй хьуна совца вай, цу тӀе гӀо вай оцу меттиг, аьлла-кх цара оцу аре, ай Макке дуй хьуна. وما فيها ماء, цигахь хи хир ма ду. فأرسلوا جريا. ТӀаккха أو جريين. ТӀаккха цига нах бахийтина, ай цхьаъ-шиъ саг вохуьйту, разведка ду, хи дуй даций, فإذا هم بالماء, цигахь хи карийна царна, тӀаккха فرجعوا فأخبروهم. Юха а бирзина бахана болу нах, хьалхе нах бохуьйту, ши караван хӀаллак ца йийта. Кхийтий вай? Юха а бирзинчу хенахь цара хаийтина-кх, цигахь хи а ду аьлла. فأقبلوا, тӀебирзина уьш хӀинца цига хи тӀе, ай караван эр ду-кх вай къепалций. قال أم إسماعيل, цо аьлла цаьрга, ша цхьаъ йолуш зудчо. عند الماء، فقالوا, цара хаьттина-кх: أتأذنين لنا أن ننزل عندك؟ Ахь пурба лой тхуна оцу меттиг совца аьлла. Совца Замзам долчуьнга Макке ду. СубхьаналлахӀ. نعم, пурба делла-кх цо хӀинца. Зудчо, гӀийла йолуш зудчо. ولكن لا حق لكم في الماء. Хи тӀехь хьакъ долуш дац шуна шу. Хи шен ду шуна, аьлла цо. قالوا نعم, дика ду, аьлла. قال ابن عباس, баха: قال النبي صلى الله عليه وسلم: فألفى ذلك أم إسماعيل. ТӀаккха царна, эр ду-кх вай, юкъаметтиг тоаелла, охьахевшина-кх уьш хӀинца оцу меттиге, оцу Макке ду. وهي تحب الأنس. Адам дезаш саг ю иза. ХӀажар ю ша, адам дезачарах ю иза. Иза хьенан йоӀ ю элира вай хьалха цхьана хенахь шуьга, иза ФирӀавнан йоӀ ю иза. Цо Саран елла Хьаджар елла хилла цо. ФирӀавнан йоӀ. Ай, король йоӀ а королева хуьлуш ю. Амма королищи цу заман чохь, оцу керстанех королищи церан шорта бераш хилла шуна самагатдеш. ТӀаккха шена бала ца баийта, Сарига шена доӀа ца дайта, шен йоӀ елла хилла цо. ХӀунда аьлча тӀекховда гӀерташ хилла иза, лазар тухуш хилла цуьнан, и цо цуьнан доӀа дийр доцуш шен йоӀ елла хилла цо как гарант. فنزلوا وأرسلوا إلى أهليهم. ТӀаккха хӀинца цига бисна и нах, вай ма-аллара, فنزلوا معهم حتى إذا كان بها أهل أبيات. Цу меттиг бисна уьш, вай ма-аллара, тӀаьххьара ИсмаӀил кхиъна, кхиъначул тӀаьхьа تعلم العربية منهم. Мичара Ӏамийна ИсмаӀил пайхамарса Ӏарб мотт? Цаьргара Ӏамийна бу шуна. Оцу Журхумигара. Ӏарб мотт, цӀена Ӏарб мотт Ӏамийна. وأنفسهم وأعجبهم. Царах хӀинца уьш вовшах а кхетта, цхьа къам хилла цунах хӀинца, получается. Хьаджарий, ИсмаӀилий, хӀара племя Журхуми. ТӀаккха царах зуда ялийна хӀинца. فلما أدرك زوجوه امرأة منهم. Воккха хиллачул тӀаьхьа царах зуда ялийна хилла цо, Умму ИсмаӀила елла, Хьаджар елла цул тӀаьхьа. رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна. فجاء إبراهيم, пайхамар веана, بعدما تزوج إسماعيل, ИсмаӀил веанчул, ай, ИсмаӀил зуда ялийначул тӀаьхьа, ИсмаӀил тӀе веана шен да дуй хьуна, Иерусалиме вогӀуш хилла иза цига. ТӀаккха يطالع تركته, ша битам болу шен тӀаьхьийга хьажа веана-кх иза. فلم يجد إسماعيل, ИсмаӀил цӀахь ца карийна-кх цунна. Хаьттина-кх цо цуьнан зудчуьнга, мичахь ву ИсмаӀил аьлла. Зудчо араваьлла иза аьлла-кх. Ай, араваьлла, тӀаккха охоте вахана-кх иза. يبتغي لنا, тхуна рицкъ лохуш араваьлла ву-кх иза, عن عيشهم وهيئتهم. ТӀаккха тхуна хьал ду, тхан хьал тодан араваьлла ву иза рицкъ лохуш. ТӀаккха, فقالت, цо боху: نحن بشر، نحن في ضيق. Тхо адамаш ма ду, тхо гӀийла хьолехь Ӏаш ма ду, бохуш, жаловаться дан йолалла иза на жизнь ду. Кхетий вай, жаловаться, реза йоцуш шайн дахарна. Хала дохкуш ду шаьш бохуш, шиддатан. فشكت إليه, жалобаш еш хилла-кх цо, благодарный зуда ца хилла иза. Кхетий вай? فإذا جاء زوجك, ахь хӀун али аьлла ИбрахӀимас хӀинца? Цуьнан хӀинца и вовзаш вац и мила ву. Нехан сагиг жаловаться деш ю иза. فإذا جاء زوجك, хьан цӀийнда хьан вогӀу, соьгара салам-маршалла дӀа а ло ахь аьлла. Ахь цуьнга хӀун али аьлла? Хьайн цӀийндега. له يغير عتبة بابه. НеӀарса хийца алалахь оцу хьайн цӀийндега аьлла. Иза дӀатохалахь цуьнга аьлла. Салам ло, неӀарса хийца аьлла. Веанчу хенахь, ИсмаӀил цӀа веанчу хенахь, юха къамел дан а волавелла ИсмаӀилс. Цхьа а веара вайга аьлла хаьттина хилла-кх. ТӀаккха зудчо аьлла, веара вайга, цхьа шайх веара, иштта, иштта вара иза аьлла. ТӀаккха хӀун хаийтира цо хьоьга, хӀун дийцира цо хьоьга, хӀун хаьттира цо хьоьга аьлла хаьттина цо. ТӀаккха ша элира боху, вай хьолах лаьцна дийцира ша, вай муха дехаш ду аьлла дийцира ша. فأخبرت أنا في جهد وشدة. ЧӀогӀа халонехь йолуш ю ша, хала Ӏаш ду шаьш бохуш, иштта дийцира ша боху. ХӀун весет дира цо хьоьга аьлла, хаьттира дац тӀаккха ИсмаӀилс. Цо соьга хӀун весет дира хьуна аьлча, хьоьга салам-маршалла дӀало элира, хьоьга дуй хьайн неӀарсагӀа хийца элира боху. ذاك أبي, и шен да вара хьуна боху ИсмаӀилс веана. Цо шега омра дина хьуна боху. Сайн неӀарсагӀа хийца бохург ду, хьо йита боху соьга. أفارقك، أن أفارقك، الحقي بأهلك, тӀаккха хьо йита боху, хьан дӀайолу хьайн цӀа гӀо аьлла цо. فطلقها, йита-кх цо и зуда хӀинца. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй ИсмаӀилс кхин зуда ялийна. وتزوج منهم أخرى. Оцу племенех, оцу, тӀаккха элира-кх вай, тайпанах кхин зуда ялийна Журхумах. فلبث عنهم. Иштта Ӏийна цхьа хан яьлла цу юкъахь, юха ИбрахӀим веана-кх цхьа хан яьллачул тӀаьхьа. ما شاء الله, АллахӀа ма лаьара хан яьлла хилла цу юкъе. Веанчу хенахь ИбрахӀим-пайхамар цу чу ваьлла иза юха, хаьттина цо. ТӀаккха цо аьлла-кх, ИсмаӀил цӀахь вац, ИсмаӀил вахана ву аьлла. Муха хьал ду шу аьлла хаьттина ИбрахӀим-пайхамарс. ТӀаккха цу зудчо хӀун аьлла? Хьал муха ду, дахар муха ду аьлла хаьттинчу хенахь шу, тхо дика Ӏаш ду. Далла бу хастам бохуш, хастам бан йолаелла-кх иза. Хаставеш шен цӀийнда а, шен хьал а хастадеш хилла-кх цо. وأثنت على الله, الحمدلله бохучара ю иза. ما طعامكم, даар хӀун ду шу аьлла хаьттина ИсмаӀил, то ИбрахӀим-пайхамарс. Цо хӀун аьлла, жижиг ду шайн аьлла. ТӀаккха мала хӀума хӀун ю шайн аьлла. Мала хӀума. Хи ду тхан аьлла, Замзам, уггаре беркате долуш долу хи. Цуьнца дарба ду, даар ду иза, тӀаккха дуй хи ду иза, хьогалла дӀайоккхуш. ТӀаккха и цо иза шукар деш зуда ю иза хӀинца нисделларг, хӀусамнана ю шукар деш шу. Далла, шен цӀийнан дена а дуй хьуна шукар дечарах ю иза. ТӀаккха дас доӀа муха деш ду? ИбрахӀим-пайхамаре хилла долу доӀа ду оцу Маккахь болчарна хуьлуш ду. Хьовсал: «اللهم بارك لهم في اللحم والماء». Везан Дела, беркат де ахь кхарна жижигангахь, жижиг ду церан чохь, хинангахь. Тахана а церан чохь жижиг а ду хьуна, церан чохь дуй хьуна хи а ду хьуна. Замзам. Бисмиллахь. А вай хӀара санна долу хи ду. АлхьамдулиллахӀ. Дала ма эшадо вайна хӀара. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарс боху хӀинца: «ولم يكن لهم يومئذ حب». Цхьа буьртиг бацара боху церан чохь цу заман чохь. «ولو كان لهم دعا لهم فيه», буьртигаш балхьара цу чохь. КӀа хуьлийла иза, мукх хуьлийла иза, дуг хуьлийла иза. Оцунна доӀа дийр дара хьуна боху ИбрахӀим-пайхамарс. قال: «فهما لا يخلو عليهما أحد بغير مكة إلا لم يوافقاه». ТӀаккха и Маккахь берш буй, царна и шиъ долуш ду кхунна боху, беркат долуш ИбрахӀим-пайхамарс дина долу доӀа ду кхунна. Оцу Маккахь болуш болчу нахана. И доӀа кхочуш ду кхунна царна боху. «فإذا جاء زوجك», хьан цӀийнан да хьан вогӀий аьлла хӀинца ИбрахӀим-пайхамарс. Цуьнга салам-маршалла дӀало аьлла. ТӀаккха хьайн неӀарсах сацаелахь аьлла, ларъелахь хьайн неӀарсах. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар дӀавахана, ИсмаӀил цӀа веана хӀинца. Цхьа а веарий вай кӀел, хаьттина цо шен хӀусамненга. Веара аьлла. Шайх веара, иштта, иштта цхьа хаза куц-кеп долуш шайх веара вай кӀел. Шайх воккха саг бохург ду иза. «وأسنت», хьикмат долуш, мудрость долуш шайх а ву иза. «فأثنت عليه», хаставира цо иза боху. ТӀаккха хаьттира кхин цо цуьнга. «فأخبرته», тӀаккха цо соьга хаьттина долчунна аса жоьпаш делира боху. Муха ду шу дахар аьллачу хенахь, ша элира боху, тхо дика Ӏаш ду аьлла. ТӀаккха хӀун весет дира аьлла хаьттина ИсмаӀилс. Хаьттинчу хенахь ИсмаӀилс, весет хӀун дара аьлча, наӀам, хьоьга салам-маршалла дӀало бахара цо, оцу шайхо, хьо омар деш вара и хьоьга, «أن تثبت عتبة بابك». Хьайн неӀарсах ларъелахь элира боху. Хьайн неӀарсах ларъелахь. ТӀаккха элира ИсмаӀилс цуьнга, хӀусамненга: «И шен да ву хьуна, цо шен неӀарсах ларъе бохург хӀун ду, шен дуй хьуна хӀусамнана ларъелахь боху, сайн хӀусамнана. Ларъелахь иза, дӀайита ма йиталахь иза. Шукар дечарах ю хьуна, Далла хастам бечарах ю хьуна иза. Неблагодарный яц хьуна иза, кӀеззиг динчунна реза йолчарах ю хьуна иза. أن أمسكك، ثم لبث عنهم». Цул тӀаьхьа, ма ша АллахӀ, цхьа хан яьлла хилла-кх. Цул тӀаьхьа веана-кх, ثم جاء بعد ذلك, веана, وإسماعيل يبري نبلا, ай, стрелаш кечъеш хилла иза, шен охоте ваха. ИсмаӀилна тӀевеана-кх хӀинца шен да ИбрахӀим-пайхамар, عليهم الصلاة والسلام. تحت دوحة قريبا, то есть, эцна Замзам долчуьнга, من زمزم, оцу площадь йолчуьнга, оцу меттига. فلما رآه قام. ТӀаккха шен да гича хенахь, дагавеана шен да, хьалагӀаьттина шен дена дуьхьал вахана-кх ИсмаӀил. ТӀаккха гучуваьлла-кх цуьнан да генара. فصنعا, цу шимма хӀун дира боху? Даий, кӀантий вовшах кхаьчча хуьлуш дерг дина-кх церан, вовшах кхаьчча. Мар-мара кхаьттина-кх уьш. كما يصنع الوالد. Валид дуй хьуна, дас хӀун дийр дара боху шен кӀантица, بالولد, шена дукха везаш волу кӀантица. والولد بالوالد. Шен дена муьтӀахь волуш волу кӀант ву иза. Гуш дуй шуна, дена муьтӀахь волуш волу кӀант ву, тӀаккха Далла муьтӀахь волуш волу да а ву. Пайхамарш бу уьш. ثم قال: يا إسماعيل, аьлла цо цуьнга, إن الله أمرني بأمر. АллахӀа омар дина шега боху ИбрахӀим-пайхамарс шен кӀант ИсмаӀиле. АллахӀа омар дина шега, цхьа омар ду иза. فاصنع ما أمرك. ХӀун боху кӀант шен дега? Хьайга Дала дина долу омар кхочушдойла ахь боху. КӀантана хӀун омар ду а ца хаьа, и кӀант дуй хьуна шен дена муьтӀахь а волуш, Далла муьтӀахь а волуш чекхволуш ву. فاصنع ما أمرك ربك, хьайн Далла деш долу омар кхочушдехьа боху. قال: وتعينني, нуьцкъала ца боху цо, ахь шена гӀо дийр дуй боху цо цуьнга, ИсмаӀиле. قال, ИсмаӀилс боху: وأعينك, ас хьуна гӀо дийр ма ду. Цул тӀаьхьа, فإن الله أمرني, АллахӀа омар дина шега, أن أبني هاهنا بيتا, КаӀба хьалайотта боху шега Дала хӀокху меттехь, хӀокху бух тӀера дуьйна дахь. وأشار, ишар дира кхунна цига боху, إلى أكمة, أكمة ю иза гулъелла, цхьа холмасен меттиг ю-кх иза. Йоьхна зданин цхьа муха хуьлу, къухаш хьала а даьлла, а цигахь къух ма ца хилий, гӀамарш хилла. مرتفعة холмасен метте, على ما حولها, а меттиг дуьйна КаӀба хьалайотта аьлла-кх цо шега боху АллахӀа. فعند ذلك رفع القواعد, цу меттиг дуьйна основа, бух хьалаботта болабелла уьш хӀинца. ТӀаккха ИбрахӀими ИсмаӀили. من البيت فجعل إسماعيل يأتي بالحجارة وإبراهيم يبني. ИбрахӀим чӀогӀа строитель хилла, чӀогӀа нийса хьалуьттуш а хилла. ИсмаӀилс тӀулгаш тӀекхоьхуш хилла, а ИбрахӀим-пайхамарс дӀахӀиттадеш, дӀанисдеш хилла. حتى إذا ارتفع بناء. Хьалаяххалц и гӀишло, جاء بهذا الحجر فوضع له. ТӀаккха яра тӀулг ба беана чугӀоттира кхунна цо. فقام عليه. Цу тӀе хьалагӀоттина вара, цхьана тӀулг тӀе гӀоттина хилла ИбрахӀима, ой, меттехь дуьйна хьуна, хьаьжцӀехьа, макъам ИбрахӀим бохуш меттиг ю. И тӀулг тӀе а гӀуттий, уровень еш хилла цо цу тӀулгахула. Цу тӀехьа суннат ламаз дар суннат ду, ши ракаӀат суннат дар. فقام عليه وهو يبني. Хьалуьттуш ма ву гӀишло, ай, КаӀба. وإسماعيل يناول, ИсмаӀилс дӀакхийдаш ду тӀулгаш, حجارة. وهما يقولان, цу шимма хӀун бохуш ду хьовсал: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Везан Дела, къобал де ахь тхоьгара, хӀара оха хьан цӀа, хьаьжцӀа, хьалдуттуш хилар. Къобал де ахь тхо хьоьгуш долу къа. Оха хьоьгуш долу къа, я АллахӀ, къобал де ахь, вай доьху АллахӀигара. Маьждиг дарца тоьа, цу маьждиг чохь Ӏибадатций, Ӏилма Ӏамадарца, Ӏилма даржадарца хьалдотта дезаш ду и маьждиг. Маьждиг дан деза, и хьалдотта деза Ӏилманцани, Ӏибадатцани. Суратул Бакъара чохь 127-гӀа аят чохь ду иза. قال فجعلا يبنيان. Хьалдуттуш хилла-кх цара и хьаьжцӀа. ТӀаккха иштта и чекхбовлалц уьш, وهما يقولان, цара ма-аллара: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Везан Дела, къобал де ахь тхоьгара, баккъал хьо ма ву массо а хӀума хезаш верг, массо а хӀума хууш верг. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммад, يذهب إلى بيت ابنته, шен йоӀ ФатӀимат йолчуьнга воьдуш хилла-кх хьуна. Сутара еш хилла цо иза. يحثها ويحث زوجها, цуьнан цӀийнан да Ӏела сутара веш хилла, على فعل الخير, дика хӀума дар тӀехь. Иштта кху тӀехь тоьар ду вай, иншааллахӀ, тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, деха дахделла вай. بارك الله فيكم. ТӀаккха 50 минот яьлла. Кху тӀехь тоьар ду, шайн хаттарш далахь хаттарш де, кху тӀера Дала мукъалахь дуьйцур ду вай.